Dobro mi došli. Gledate najnoviji video na mom kanalu. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da uzgajate bidens žbun pun žutih zvezdastih cvetova. Ovaj prelepi žbun cveta od maja do oktobra, a nema fazu bez cveća. Uvek je ukrašen. Osim žute boje, cvetovi mogu biti narandžasti, a novije sorte bidena imaju roze, zlatne i bele cvetove. Ovaj cvet svi vole i morate ga imati. Izuzetno je otporan na vetar, kišu, oluje i parazite, a najviše voli sunčevu svetlost. Obavezno ga posadite u martu ili do kraja aprila. Biden je višegodišnja biljka u toplijim krajevima, a u severnim klimatskim uslovima je jednogodišnja. Ako je unesete u zatvoren prostor i pravilno negujete, sačuvat ćete je do proleća i u kontinentalnoj klimi. Sadite ga u bogato zemljište sa dobrom drenažom. Najbolje raste na neutralnom do blago kiselom zemljištu. Zahtjeva puno vode i redovno zalivanje. Nećete morati da uklanjate precvetale cvetove. Bidensi preferiraju puno sunce za najveće i najbolje cvetove. Bez obzira da li vam je posađen u vrtu ili u saksijama, obavezno mora imati dobro drenirano zemljište. Na taj način ćete ga sačuvati od truleži korena. Ovo je biljka koja se smatra prilično otpornom na sušu, međutim zahtjeva redovno zalivanje. Leti ga zalivajte 3 puta nedeljno, a na proleće i u jesen jednom nedeljno. Ovaj cvet trebali bi da đubrite 2 puta, čak i jednom nedeljno, da bi redovno cvetao. Nije izbirljiv u pogledu đubriva, ali najbolje mu odgovara đubrivo za muškatle, verbene i begonije. Bidens je lako održavati, ne treba mu neko preterano rezivanje, jedino ako biljka izgubi oblik i postane prevelika. Štipanje i orezivanje će pomoći da biljka postane gušća i podstakne novo cvetanje. Bidens se veoma lako razmnožava semenom, reznicama ili podelom korena. Reznice i podelu najbolje uraditi na proleće. Izrežite reznicu veličine 10 cm sterilnim makazama. Uklonite pupoljke i donje listove, umočite reznicu u cimet i posadite u humus, zemlju za cveće. Zalivajte ga rastvorom cimeta i vode raspršivačem dok se ne ukoreni. Ako delite koren, pažljivo iskopajte celu biljku, izvadite je napolje i lagano razdelite koren. Zatim delove sadnica sa korenom posadite na željena mesta u vrtu. Seme posejte direktno u vrt kada prođe poslednji mraz. Zemlju dobro zalite, a seme blago utisnite. Posejte seme u saksiju na isti način. Saksiju sa semenom stavite na sunčano mesto i seme će nići najkasnije za 20 dana. Kao preventiva od bolesti i belih mušica prskajte bidens svakih 10 dana uljem nima. Bidensi imaju blago sladak miris koje pčele obožavaju i on ih privlači. U toplijim krajevima vek bidensa traje od 3 pa do 10 godina. Evo kako u hladnijim krajevima da sačuvate bidens za sledeću godinu. Ceo grm treba da skratite da ostane dužina 20 cm od zemlje. Zatim saksije uneti u zatvoren prostor na svetlo mesto gde temperatura ne pada ispod 10 Celzijusovih stepeni. Povremeno zalivajte cimetom i vodom raspršivačem da se biljka ne osuši.